Umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Abarimi abange imeyaliro bali Gusii nigo bamatenga ebimeri byabo nigo bigosime kwa gwetera mugondo iri minute nigo ngo kwanda igoro ya maraba kolende ne aso mwancho murigereria no matenga kameringero gigosime kwa gwetera asa machoga kiama yikerana kyaba gego tumeka igo mbwatie imeyomoro bali bobole minobonda oyokoleta botambe na Mildred Mumanyi itukolya jimaine FM nusu gwe kasi seberne semagoroba asto gusangana ukwana mange to kwanda igoro ya baremi ase tukolya na koleta gwe ka imeya nyancho yele meye county ya Kisii aso kwanera amange twe manyinga narali omoremito atwaleganeti nato manyanga nkikeli ne irikomanya ase oborimi obwae obogo tumeka amache igo tubaso guskaisara nsoke ekerwa tubwatire wetera emetandao ya Facebook una Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS gwetera senambe yo erazi screen ya ugabu tubasikwe bagotubwatira ase website yetu na www.ndizitv.net igonte tenda ko iro bakagalia ase bimari biribire tosaranse tugoseto terene to kwane to sanga monere atutebinga narali atwaliganereti akartu bwatu morobole yo korukunga Oboremi no bonda mbwatie to sanga mange na kibono omoremito igoga igatwikira se efamu ya sobegete imeli ebyo mwikire karibu emeli mbira bigotumeka amara bigotumeka amaraba embira bigotumeka amara na mbira bigotumeka amache bigotumeka bira amache na kirokende bigotumia amache na bigotumia amaraba pande igo byansa bigotumeka amaraba na bigotumeka amache lakini tadi byansa bira atumia amaraba bigotumia amache kolende aso manyibwa netima itigo seni inde boronge aso mwancho murigereria egento kara kimaitenga ase bimeli bigotumeka amache nigo bagoteba ngambitagete a lot of gose capital nyingi guchakia mukote babale buna ndivitageta amacha mange mbitagete stima ntusikumanya gosene kene ase imeli bigotumika amache gosene kene wetera aso manyiboyo mintoga iga oyo tacho tebinga eraningo nandega iga ngaitole bono ase kaide yo muri weta sen Ndizi TV korate byango ahiningo iga ngaitole tutaraswa mabu yo mana karibu Ndizi TV asa madeta Clinton Njole igongo karani kampuni Zionist Economy iga asamole nyancho ngano tuguchi twakorera obulimi obwito tokoroka hydroponic ase gesongo osobulimi bwali tuguchi kokora tugutumia soilless method ko produce ebimeri byaito nasama tukamake kerugende tokubira sibune ndagera yetuko egere twa chamba choito chingoko chingondi chingurwe na mfugende yonse tubwate igenda gere korosu wetera ase process yo kuruko hydroponic farming nigo endagere yego tume kuneve ne tugo yoka mwanya wantu tume yambi mona siri boli ejo hydroponic is wide nengali kapsa ne dina kwandiranga hydroponic foda asenye tonga na roto gukora iga currently lakini hydroponic is wide ngusime katori na nechingeni buna wana zigeri tuna neskumeye karkene na botoko batoko nyeka tonisimeke in the same way tugo chitwa beka na neche tube tuwaleta na nyampumis gese korwa se rocks tuko beka magenari tutumia amaraba ya kawaida egere stipu mali twabeka to supplement na neche amaboyo gete egere twara sendagiri asiti ukutumia amarabise na kerokende bono ino isikorigeriye tuko chikora bono gaiga ne space tuko tumia yego chiya benke na neche tray tuko twatumia gusimeke bimeri ebi nigo kanyoranga nigo chira chip ko chinyana nyangurwa se chichiro kerokende no nyabuna bono to rocha ne chimbego cha kawaida chiri to kora ali chiro kuno bono nabonda kwandenga ningano buna bono ge yitobegete gaiga ingano na bigusimekwa siriroba empaka mweli abantu pakese bachimanyire tinga bagosene obosio bugwe ngano kenda abantu nabo bakonyeria nzirenga bunene lakini bono intunturgo chikunyisime bune pakekenga kiyoko bese buno mulimito andreto twera igonte tusema gari twene kinga emeli bimbiro kera se murigeli ito ni maitoga niko kwebolinge kemeli kinga ikere bono twekire mega iga ase kemeli kekere na ende nacho ntutaite bene ochake gotwerera tutarikira ase kemeli kibuna kigendrete ndetwe ototebienga ekero muntu agosime kemeli eke kikiga ne ibyo muntu go konyo nkiyaga ne konyo konyora litangani atara chagosime kemeli
Ditanga nikizima iga ekemerie kebuno rocho na kiamire mpaka boniga na bugiko machikorekana ngani gento kirabe complicated gozini gento getongu lakini negento ditanga ni bwante kana riski kosobo man ekeri kwa manyiro bo manyobo kwa manya kuruoro noga nitionyo re tree yaito noga nitionyo re mbegu na ande buna kwa ndera ditanga ni kwa boringa amache naga ni ire sine stima gosini kemeri kendi yonse ke kere green buna kwa re kere green geta getobora lakini mwana isikorigere rune nyombe yaito tobegete polfil sababu nero tobekerete egereto ya light na hande toretere liberera kwa rari alafu amache isikorigere ke biyo ekerega iga mutungi on 10 liters 10 liters ye twanyitumire ko Friday in fact twasimigete binde bi Friday ne ritukoria gatatu rero wana ntu amache kiko chikia tumia na amacha makesana ngongoleta amacha ne chiba yane tingari koleta machine yende ngobekera ngobeka iga kana nyore bibiri bibiri ne ritukoria gatatu rigo choika ritukoria kana bakonyana ngabia ko bia ready ase chingoko ritukoria sapana bakanya bia ready ase ngombe igo bono te katageti bora bugo bunga no stimu go chakobeka te katageti machine ngatu tubeko centrips te katageti binto bingo bono no boli mi boli ndo chenga boli raisi igo buna goika ase ngombero yo gekera matuko saba kona sengo kwa ya chakire koba ase tre ya una nyero chega ana kene bocho ire chingoro inseiga masaya kwenda kama sabe atakira tene naga ekero kurigereria buna mwana iyo patimba ya sokiri ekwere ndi ayo chingo esikiri de chingoro ntirega chingoro chiga na chiko nyarko bachiko train ya amache ndiga amache ngo nyarko train ya yako excess gago chia karaki aturumboka agenda ase egere bono ya chikoleta no nyano oxygen ko chingoro kinaboko nyaranga no nyane mbeo aeration mbiye koba na amache yako excess ako nyaranga ati because amache atokobe konsiga igase ase buna monto te basendagire tadion sia ko irune kemeli ara ko ekemeli ge kuri arigetagete ayako excess gago tigara tisiko banga twanyatigira isiko vera maiga gago chiko leta contamination kosikero kende chimbego chinga kugundu kurunse igobona amache ko asara bwa totebiri ya amache aliaga niri nakyo mwalimi akora manya guse oli ogo practice ko beka chibi chindagire chiga nakyo akora mwanya macha ya bono aisanire etray ya mbiya mono amacha ye kiro kubeka no irido katebanga amacha kunya spray gose kunya kubeka evenly yani kunya balance kila ase at least munaone kere na bekiga na rodenga at least kere kwerende kere seed gose ya medire ya nyorira amacha yobona yo kenyane na begonte na bonkorra physically na bokurigiro nga amacha ya kwanya bekire kere part bona nonye na ara manyane chingole chibono bina chirege kero balance no roche na amacha guiteka bona bokonyaranga ekereti anyure kurwa singende chibigete kafa ngabona machaya abeire excess bona kana nyari excess gwiteka na bamfushwanga chimbego chiana gose ekamere kiane kyanyorera macha isene buna ndigirete kemali keiga ndo chenga ene ngano ne omoto nanyetige ame bakeikere okogesa yekera se process embiye mono ena dibodi abadimi abange babiri bagotuburi sama tukamange ekwirende enkane yiga tuira nere kerto batebento hydroponic hydro na machi ntu atebanga ganto begeti maraba woyo mbuyo tokubeka agaiga igobono ne na kemerike ndigions buno muntu ko sebunetuko ngeta getendagira igobono tokatanga tigato feed less than 7 days asingenze kemerieke egochiko ikekere kumate buna gekona gukina buna geko takendagira nyingi woni gangse ko ruseria kambego akamoga niso kuruseria kambe gwa kamugo kuna akakaliga in fact kuna kanga yate ko terminate ka ngaire ko mera aka endagere ka gutumia nguru ase premium kuri ase endosperm kwarore endagere ye ke gutumia mpaka 7 days kuri kere 7 days ya okonyoranga aka grain akakaito akaraguka ererana igobono nguchirgo tusaba endagere ende kuru external food egibo ndo tegete ko beka chemicals bonda kino kana renga kiyo kereka tegete endagere ngaitu already wa feed richingoko igobono ngane nzete yego chikaba bakechi goikera tokese hande e purpose yaito taliyo kogesa e purpose yaito no korosi endagera gwetera chimbege chiga endagere yiga gwatebire nga anene mono eyemo kora mwa yegwa etugo yere chingoko echiombe na bintu binde ebinge bona kara kebyango nga ase ekemali ekeiga omuntu onde bwensi nakane irigo tuga gose bwata abantu bakane batakere gotuka yani konyerenda naende boyigoto tebinya endagere gotatige ngano endagere nde omuntu na yesime mbiya mono
buna mbiya muna sidi swaje yene ngano ntubwata twatebanga nabo tugutumia grains chinde chons ande ngobeka bale nonyene chingende abande babeka nonyene chibando abande babeka nonyene wheat ne oats abande bachi babeka pali abande babeka sorghum lakini bono ekere tukurigera mangana a nutrition yase etugo gose there for example tigangire buna ng'ombe eng'ombe netageta madini mbali ekere tugo chitwarigereria enkano in terms of protein content enkano is one of the grains that higher protein content brown enkano is akiko gara maramande to ku prefer enkano nande faktende gara to ku prefer enkano is readily available kuna mono kere ko compare with pali gose oats ngende dara chaga ali ngana oats ngoli go sempadi na babantu barangumi lakini igari na baba nyora enkano is there inere raisi abantu bakonyora ndi familia na ndi buna tuiko kwanda nutrients jaye nchire igora bono nabo kutumia grains chinde chionse lakini bono ngende to kutwarigereria nutrients buna twakwanda protein ererie bwate unaona kero to kombea maize ebituma na butoko beka pado lakini kero kombea maize nege tubwate protein content is about 6% to 8 lakini yetu akwana is about 20 to 24%. Bona we ko prefer eko ya singe small nutritious ngobo libo lendenga umulimi ondo bwense nabako kora gusene bali specific bantu baye bali specific bako kora gento kuneke rochi to ikire gusia twangera none chingoko chito gari ene aroto guchitwaki na singe nzo yake amagori abaire gori yendagera kuna wana mufuko bwe ndagera gose layers igo abaire very expensive twachire ne mechanism buneya ko reduce the production cost elito gutumia mwana yendagera twatemire na gento to implement na to our result is positive asinge ncho twakati the production cost up to 50%. Igobona endagere na is cheap. Just imagine ngano 1 kilo igeko 90 bob to 100 shillings. Enanyereta yamanya konga 10 kilos. Ekire ye yameka konga 10 kilos yendagere. Igongana mungu feed chingoko 7. Osicingoko 10. Kurwa sekwere asendagere yu aseditwe yobona 90 bob yandagere iri chingo koroche kitari ngo sengombe yani yayigotire yobona ya cut cost ngomona kitoko tebya baliminga ne abando nsi asoro ndikwensi nabakora because chingombe chitaite kuragera kuna ntamenya te na hapa ni area bantu bamenya te town ya ntubwa activity tokolisi bona na tubwa tusene ngombe ya mogari ne yetagete kuragera igendagereye na botoko tebanga echenge yari kuri 10 kilos wanti yange yakori 5 kilos twabekire ne nabona nga yakokonyire kokora igomba bali mina bakwo ntapakole ndikwense nabakora inteke buna kwaro dinga tari gekere complicated mono yo kata ebunga ne skill ne gega ne kokora igentukere cheap muri mundu bonsera nyari ko ba ko implement aka tukoligeria structure yao ni structure simple nande asomoremi onde bwensi aranyare ko bagagwikira ni konyerosi konda sabalimi baita bange ngonyaro tori babwa tubuwa babwo korose structure bunichi kora batengi kirikega ne iribuya buya korosia structure yao kome kubeke imeri structure yoro chensimbo ne disakararia kawaida erirabu abiko banande greenhouse boko ni nyara nande secondary ndia tumiru kwacha kwa libeka iga nemete ya kawaida to ruziti rochali tukacha tukabeka iga nemesumali ne yene gwanya mesto bekere to bine self yaito amande na bako beka no nyene chibao yene mesumali ko rugento nke yando chenga ke kali complicated mono tramata na majina na suguna niga na retira na bekire bugoje tinchi tikogora ne turi yiga ne gento kugora no nya 50 bob lakini nale na bego kubeka konye tumia matuka mange buno kunyandro no nyene mwako mugima igo tindo chigento kere complicated iga chimbego twakwa ndingandara chukurusi entonke yo wacha katanga ndikera mario gari antayo no ando sikurigereri makonde te yako jogo janga ngachogorerio gori obukendu gachogorerio gori makonde nothing like that ebintu kubeka machuka ngakwanyaranga byambere in a short time ko bwatiraga turagenda asomutumuka ke gutuchukana sesemu ya kabere machuko totebyanga obuyamburu byobobogo tuga gosebwo byokolenda ebimeri binebiga ebigutumeka amache bitali gutumeka amaraba igasomwa cyo muri ngere tugara tutubwacha imeyo morobori bobore minobonda hasone to gusanga mange na gukwana
turangie kuruga senseme ya nyanchwa aso next part yeito gose umumanyeito oyokora hydroponic farming ase faida yo mwanchu murigereria no bole mibokorekana go otari gutumika maraba kudu gwatumika amache liko gutumika maraba gwatumika amache neke bariki yao kiaba kwa chingoko kwa etigo yao yonsi igoto gwate ase kama ya Facebook Ndizi TV News digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News abono tumera SMS wetra se nambe yo era screen yao gabu toskoba gutubwate ase website yetu www.ndizitv.net tetara simu tumokakigo ngiri na pole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ara sirikend. Yana mweketa kuli. No mageni de tairuge. Bora bwata na mo kwa igaguti chikoni. Ndio kumbwatera. Ubagate ndo mochinga mono. Mtunga mutu ketibizi. Binya sana. Na mai bono ma ubon. Tate murule maega. Otuetire. Na kuboli go monta karago sokochito ne maboisi achikora. Eko bio begeto sene musaje. One ratu kumumuro inero kabiste nyaroke ya mino ngi muro chikira abe sengenjo bono mwangire gutwaki umupira gaga. na sensemu ya kabere yo murobori bobori minobonda ekera togenda gusanga igoro yekibimeri emeri bigo simekwa imeye gose bimeri bigo simekwa bigo tumeka amache bitari gutumeka amaraba aina otende gusanga kurgiga sensemu ya nyanchwa yogo inyoro murobori yo no bobori minobonda oyogo chira botambere tkolia juma ine botambe ensemo nenusu wekachinsa ibere nenusu chamagoroba ekera mbwate omorimi yeto na ndachi gutumanyenga engane yasimegete gaiga na kie engombe gose na kiengo ke yemebwento kulia ekerengo kengana igoto wati mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News digital sensemu ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS witra se nambe yu erase screen ya ugabu ende tunyago bato gusanga ase obwamo asomole mito gose ase expert gitu gusumu manyito ase erugengi yake Gusii kora tebyango nga ebi kemerie ke gamuna kereiga andake nkikelito tugana iri kumanya gusomole mi atakere kumanya isiko gali na erachi gokora boyo embi yamuna se rigori elio ekemerie keiga obuya bwa yanda ise gukwanira gusege ntukeko tosegeta mono twaranga tigato she knowledge na ba lemigo se bari ba patorigere tu na boniga ekemerie ke una twarorire nkelito gosimeka samba tukama kinga kyabaire na ande number 2 kwanyoranga nutrients obuya bwa yebo ligo cyase etugeye toko ebene chingoko ne chiombe gose ne chinguru gose chinde chionse nga igobole buya because protein buna toika gukwana proteins neri igoro ase enkano bune yiga eye ase gesongo tongoro nga fodders telingano bono this is a fodder enkano twakona ntenere kire yagwetechi now this is a fodder endagira yetugo bono endagere yetuko na ande bono roche yabeira sama tukamake ndo kwana bune yiga dero neri tuko lia gatatu inga bono yatokonye na ande bono iga mambinga yabe ready chingoko chikoli na nguru bono nga chingoko na bochiko nyara kapanga wa cheire na ande bono okere konyora buna ke twabegete some grams chi gram chinge taringa ne kire cheta ekiro ge koenda chi tray ange 9 kwarode igo bono ne chi gram chi chete ge ga chinge sana about 100 grams 250 grams ego twamanya konyora kurwase 200 grams nganga nyara turenda gerere chikiro ibere
kwarore ngonya rotoro chikiro ile nga ini advantage erengi sana yo egotogoki na twaro ngatika twene kandi cyabarimi chikire chibere engoko gekori chigram chiendagira ngoko teri kori kilo ngima yandagira teri kori no nus kilo gekori chigram chinga sana it's about 150 grams for example ekene ngoko 150 grams ase kire yekere to got fight ekire ya moyendagira ngana beko chingoko ikomi eri boli keigo abarimi mbali bagandate kubolia libolia bakubolia nga endagire yenero jemu kuraba eresera ngo bamanya ngendagire nayo kwa mubwangu kende ngewe tuge gutumeka biyamana nakiye ko abarimi abanke ngora tuboli bana maswali ya imono kiroko gando muntu ko tenga ya kamera matukata tu asengenjo yari gutu tu akwana leta nganinga yatokora soilless farming igana amachoka engane ya tumire wono engane mangana GMO na ndi yanja gukora ru structure nkabune yema GMO gukora ru lab igomana ntubwati lab ka iga egento keroro tukukora buna tuwakora iga manually abange baburi mpaka mbatabi ngarete ngano kurutara chagari yesibiga nabatebi yakige komba nabata injentale ngorene GMO yenga inabise kwanyaranga yabe GMO te yoga iga egento kero ne technique eliyo gotumia na no follow instructions buna tokokora iga kwanyaranga yabe mangana GMO ntonyamanyeti yabe omuntu narota bwatie structure bune yebuoye kolini na bakunyara kugure ngano na nda abeke nonye na ikibese ni mubusikende ne yancheire kubeka andonsi na tereka nonye ni nseka gichanye beka subura bure ngota yabatori ngatige be recipe yakeyo asenge nchorira beri na rari yoga ndiri treated totabo isikuri turi yaito na bere ndabusanaga na ndi na match to gutumia totabo ndonye beke dira banande nsari ngono go yangere ko tichana yangere ko leta nande ko leta nonye no buruire go sekole to buchafu maiga egere chiko kole kwerende igobono materials choko tumia karose gente abande bachire ba modify mpaka nonye ne bibuyo metungi bari kirege gente ke kiameli chitro icha yenchiro wetani yega yene to kora demonstration tubati tro ichi nene to kono no nyami 500 sikoni 500 ali chichiro uraye poko kobeka engana kwa chikiro 10 tray ina bere nene kapisa ere 1 feet by 4 feet for example igomono materials zina bakonyora ne nyomba bono konyora na ne nyombe to kutumiaga kwa rengana kanyomba gakere kina boto kubeka chitray iga wethani 30 ase shelf yemo na nito to beka shelf wo chekanga kiende bono konyora kere mugocha mugonyora nyombe yegere egeichire ngana bongo tukachinga ko chiane ruwe yemo gali gwetera kanyomba koroche akasini ni karega iya ase endagire igangwate base yechingoko na beku machua within 3 to 4 days ina ya ngombe ya machua within 7 days ase endagire yekare ni chingoko mbwate tutabenchiro mule mibwe chingoko endagire na nyesimekire ama tukalia tatekera kwa rambo ntoko ba na rusi ndagire na tigiro kunya macho usene kinkimbwa ntakokora erinde nchikwa chingoko tena bakonyara kere nyinge chingoko mbwate ne chingi bono nandi bona abu bijasa ngenchodi swali elio etoko chitwat faisio mulimi beke ndagire tari excess beke ndagira kulingana ne stock elio bwate niko bwate chingoko eriwe yama beka chitro ichiri chigo korwa asidi tukele gose within 2 days bono ndagira ntutagetie chikogenda beyond because tuiko gukwanira nga twese gutige ndagireye etania matuko gose niko migo chigoro ngochor kwanyara nutrients zirituwaganeti sugar starch na bintu carbohydrates cyarire korwa se ndagireye igekero konyebeka amatuka ari tukubeka beka ye tray chiri chisaine litukoriri wakora na otoko na kero kuchigosimeka igo konyorania matuko asengeje kwaba ko feed ndagira yao refresh kerali tuko tali ngoko beka ngoti konyebekera amazi ngonye feeding ane nyingo bwate the whole week no ndagire yo toka tebanga Jumatano gose Friday ngoja gufite by Friday mbati tray komina na chisa ina chingo kochiane feed ndagire yera kego chigo ka Saturday no bwate yekoba ego ikiri tukeria kane on Saturday kanya ndagire yo ngona bakwana ne sequence mneyo itukondia tokochika tebanga ndagire ego chikobanga chiku expire gose sukia matuko bosio na rio rabeka wakorero bole mborobia bono obuya bugo tuga gose bugo korenda ebe marie biga aso gochikwa etugo mborobio ebe marie ebi obuya bwa eno bonke sana because yose kurigere nonye na matuko okoroserie ndagireye na matuka make na matukane yabe ready oire chinko koti yawo na ande ngento kendiga kabiri nge space yo gutumiaga nesi nini sana nonye lepa kuna bono kwa bekire ndocho midred una kwa bekirega gwaso kwa koreraniri bono ngoso wakatole igonga lepa tera atokoreki tera ntorachi go tera to cost amacha ya iga 10 liters angoto konyare nonye na matukabe talinga na macha manga go chokwenda se tray bune ana macha masinini sana ngento kendiga kabiri ndu kari go kutumia chemicals iga tuko amacha to kubeka ta turi tuko gono muntu go chaite iga beka beke osokiro chire gasia teri go chakobeka muntu go iga
nawe kubeka umuntu bwa maji nothing like that no muntu gochaiga abeke kangana no mwana gusondu wese neba no muntu utamanyeti na boka instructions konyoranga okorire igobo manyibo gokora bintebi mboli bo kakaneri mono na ndege ntukende nutritionally kuna bona tubati ngoko chale ya sigari chingoko chiri nonyera magana ite ukanchire gaiga agakorigu in fact na tomenta nonyene ligo lirio kunyawona igo abantu bakunyarige na singenjo yake de ekere chingoko chiri chaito chikoria obunyasi bunobo igo chigo chiatoretera liga neri bwata yellow yolk nere kogera bono kiru karanga liga neri abantu banda baguchibata ngari chingo chikenyechi tokongereringa ngani chikrete na singenjo konyora ngari liga neri ko bali ya kapisa na ndiri yanso nonyena se okonyora no nyameria ngoke ekere chigo chiabere x layers ngoke yekere gochikonyenyu igutwari nyamerengia nona se chingurwe ekonyora abantu bali patugete chingurwe bagochiba feed chingurwe chianura ekere chia iriru kwasina se butchery gochikonyenyu kwanyora nga abako gotebinga mafuta ya dokonyana cha nturu kugole togole nyama yoka one ndagere yekere ku feed ya chingurwe ige goti ya comfort fats chirin chiriko chikobo ige ngurwe kunura boronge ya cha se nyama igomana kwanyora ngo chikotoke nyama tukuruka lean meat only nyama ere buya kabisa nande bwate test irengia pono nande buna tugenda tukwanda igoro yo buri myoboiga abarimi mbali bagane tikomanya igoro yemerie byo muntu naroko boringa urasimeka gusine gituma kia ukibekira mache nkebe ekere oe ngombe gwetera samachaya batebya ngo gusemba bisimeke bimeri binde gwetera andake advanced method yo gusimeka mbiya muno ntorengere tukobeka bono next time ye chibando ngobeka tole chibando buno na yellow maize ngobere bya sana bonye beka tole naenda beka within that period nenkiya nero sana se chombe lakini bono ngochi tole tuwaligere grain sechi nengoretera pali ntwata na gutumia pali oats otumia na wanichi bande china nini ekere to gochibeke mesa chionse ngochi tole na tuwachi grade which is best for the cow riego to amabere twanyoranga enkano is the best ebituma ozechibando igokonyore chibwate percentage ya protein from 6 to 8 igomona kigo chikobanga enkano yabire the best as a protein stage lakini rende bona bali ngwen kale chitoringa ki you can mix because nabokonyora enkano na bigwate higher proteins lakini gwatkonya carbohydrates maybe slow kwanyora chibando nchibwate protein sere igoro but maybe starch is higher bona kitugo chitwate branga you can mix abana bande bayikire batwalira that knowledge yoko bad fight batebanga okay enyenga mbege koli 10 kilos for example iko togo chitonye enkano 87 echinde 3 kilos igo bono buna omwelimi togo sebuna omanyeto ogendete gotegera kurwa sensemega nigo tugende gusanga mange na kwemanyi igoro yebimeri biri bigotumeka amache kwama bitari gotumeka amaroba buno yo mitatu tebiri ekero kwa gache structure yawo no ekero ligireti maiga ya negaga no rochenga structure gaiga na masakale tumegete buno korosi bune chinyasi na gaiga na begete wire mesh agateregere mite biguru na nate banga tali rasmo tumeke wire mesh chinjira chinde nchiroro kelio bwate getumeke tali rasma ochukugora kiregento ase birio bwate bitumeke endelio oene kinga ngokorore oboremi buno boiga igotete kwanda sumuti bwake ko turagenda kurata bwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wena utumira SMS kwetera sena mbeyo irasa screen ya ugabu igotete randa sumuti bukakego ngwira na tole Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Class 7 na kwenda class 8 ngara na class 7
still bakatakanga up to class 4 because my standard was so low. Ngatabi mwalimu olenga Mr. Uchuka omogerera lakini wale kusomea Kiswahili ametaye mwalimu tafadhali ni ruhusu tu ni jaribu kidogo na ataite kuongera lift fale aigana ataite kukora ibintu bibimanyikana lakini unfortunately because of poverty inanya bakoreke ujoin baka namba na lirubelie lift fale na ndi wate nyomba ono ngatwara a lot of troubles kutwara kwa mwana ngateba tingo kobera school mpaka form 4 tingora mathematics ngankore kindi gionsi gichanyore certificate nganyore jana nyorete warali that's why in most cases yokonyora most of my minds kiko concentrate seme chandelia abantu bakoreke agwetera in society. Nekemeli kirire amatuko atatoka eliko ikera buna gikiriga timaiti asomwa chomorigeria oisaranse skoga bugo soto rigeretie na ali ogenda tukweboria ekeroto ndete go advance go seka togenda gusukabosio asset technology chiachire asset sector yoboremi eliko neke buna yo muremi ngonyorore endagira etugo yao nanda ndake nkoko konyere elinde onyara ko bagokonyora e profit go sigo konyora obuya korwa ase etugo yao igondi yandete go gosomia go soko kumanyia mange kuruga iga ase ensemo ya nyanchwa astore expert yeto gose omumanyito oyokora oborimi obuiga bwa butambe indanya ko bagotebinga na ria ganire ndia yo omorigererie ito onya ko bagokora oborimi bonga buno buiga wegendererie na boigo onyore obuya kurwa ase ebimeri gose kurwa ase tugo yao igoto bwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS wetera sena mbeyo erase screen ya ugabo ndo nyako batogusanga asobwamo iga turi no mumanyito ogenda to tusemia nkanetie amumanyito nyako bagotebia nga ase buno ndete okorobo oborimi obuiga obo bemboro obugo simeka ebimeri ebiga ekero goreng'anania andake nonyena amaraba ekero compare comparison amaraba na machi ngikere buya kura tutebia mbiya mono muraria kwa boliringa obuya kento kaligas kebwato buya nkebwate no bubebwae lakini rende kerengo chiko compare banyoranda of course obo bemboro lakini bono gutwanyora ngobuya bwe e practice ye bo outway osenga boro bonge ko bo bebwae obo bebwae ngise gukwanira mboli bora be general muna bono nabira tokenga nkano 3 season eriyo gutwanyora nkane na era tokengana na yabeire problem konyora konyi access nabese gotoka abantu mande mbaro bakorigino ne tray gose batagosime kama kwanyora tray yakorereke yabolire gose mbaranyora so bwango gose yatoka obumanyi skills mundu nabatamane tinga kingo kali gento keri lakini taramanye tipita bwati idea ona abuno onda iso kwandanga no chi disadvantages sigo chiakorake chiabora chiatoka no buya bwaye buna twiko kwananga no bonge twabukwanire nga space butagete gose effordas yechi space yetagete ne nyinge na ande bono obuya bonde bolinga enkane ye kile monga toere chikiri 1 kilo ye ngano ekoru 90 bob ngotoere 10 kilos chia fodas ekire yemo is 90 bob lakini yatoire chikiro 10 na ekire yemo is 80 shillings ngokwara 800 korwa 800 from 90 bob igobano no isa subtract igono bwata around 710 shillings chire profit within 4 days or within 7 days. But any advantage erenyi amati I think is everywhere. Amati is very cheap. Ikirogonya comfort bino nyaranga edita yemo is 1 bob. Aina amati edita yemo nga chi tray cheito edita yemo na beko ira ko soft tray chang 6. 6. Igonga 1 shilling ya serve 6 trays. In a day. Diwono ndo chenga obya nigoboro bonke no nyobu bororo. Nande na kinkora tabi igoroye nkane iga bugosebuna igoroye kemerikelige gosime kwa imega iga goseke merikelige ko ira matuka make igen tonda kwanire gabu ebimeri ebinabo nabebwenerete tukore gose practice yeye tonya kore asengencho nero buna bono no nyamare mutakaire tuguchiko koreki tuguchiko gosimeka buna bono nganeye nabo twari kunyetaka togende tenyebeke mugondo ikire nabo chikoire space entambe gosimeke nganeye nengane yaro chikoire by the day twari kubeka serira ba nganeye kango tere ikasize yo ligeretia
kango bono mbone kari gutaruka goserierete matukabira atikarite taruke lakini bono yange ngane yabeire nene na handi space tu atumire nenge igonga man usikurigere buna mana butokonyoranga twasimikire ngane ire nyinke gosendagire yabeire nyinke kubwa twari kubika mugondo aka space yakagantagora aka structure aka ndebe ngane ngano gosimika sa tari ngano nda aragere dichingo kechi aurene bumaino gote igoto tebe nganko irere space yenke yareta amaya mangi kubwa ekero kusimeka mugundu nanda ndake tutebe ngumete bande mbaganete kweboli ngabinte ibitora bimanya gusiga iga ngura kogoli ayo nubwate muntu ndogo kogoli gose nubwate bantu bande bakumanyete barakogoli ibintu maliye abantu mbwate nabange ekero byabaire gatini go chitwa ntogo chitwa byoni na turiyeye igotogo chitwa rusiga kera bosi kurigere runa boni yango koraiga igonguru storo chinenge ntukyabere compacted bona taringa ne ngano bono ngane iri yarueto bantu bande kerengo bugori go muntu acho ngane carpet kwa bwate lakini wono oisikurigire ine ndagera wona matuko atikarita bireiga okanyora ngabona ya ichoiriga kapisa nege ntongo bwata na murusi na bikirana ne carton gotika kochi kubeka mache gera macha ataiteka amungu musibera muto abange toko tomera no ngo chimigori yari kuna bona aro toete order ogochekwera na kire wiki 30 kilos ase bisusu ikatukete bisusu agata getendagire tarita getendagera ya duka igobona nebugate market bya sana bona bona ikire ya motoko nyoni 8 bob note 8 bob ngotungu kwara ritangani ntwabeka no nyabuno konyore profit margin igonga is a business no yataringa ne ndagira yo kango chikwa chingo ko chiane is a business no nguru basi ase chingo ko chiane ngo is a business because ya katire cost na rocha kugande duka koraki kogore ndagira nande tray ya nabona nanye rusi wisikurigire ne tray ya tigaire kere ndabuse ere nsafi yes sabuse yakaiga nane beke nkanende gose chibando nande ngamatuko makaiga nande yabe matukata tubuni bo kwa ringa na matukata ngo Oboremi anana monongo chinayi misabantu is a new technology GMO te yoga iga Oboremi bore biya no nyene ngombe ge kuri purely organic teri guchikora ibintu bibwate chemicals igomono ne gento kereki ya nane guchire yakonye mebere yechingoko buna tuiko kwa no nyena magena no nyena mabere ngombe konyorore nga ya retra mabere amange gose LTI yabere biya buna no guchire kwa nyora endagere yiga nebwate nutrients nebwate calcium chisa ine maiga nebwate proteins nebwate minerals chisa ine wana guchikwa nyora kira abantu bari bago feed endagera bune yego chas chombe chiaba Mwametiru chiatwara mechando eremenge buna ngo kwa nyora chombe chiri chiatwara complications no ndiri chanyora chimoyo kwa nyora ngombe yankiri kubuka oko asengenjo yake oko nyora nga nutrients chiri yabwate kire bwate mbegu tibagashia nemori na atagete phosphorus kusin calcium ngombe neta itekorosia mabere bono kwa nyora nga ngombe nyene neta gete gutumia kwa nyora ngombe yi agurense lakini kiroko twa feed ndagire yase chi etuko bune kire go chigotwara problems munechi gunyare ko reduce neta banga korere gase 100% but chije ko reduce risks ozengo nyare ko bakego konye ngombe asengenche ya madini yaje nabo igo ekero kurigereria ndagire ya wiga kwa to metekera to kwa neberie binga go to kwa namangana marwaire ase muchakano nyikinyo lite byangwa atabanga ndagire itiri gutwara marwaire kurende umuntu arachia abeka macha mabe amange gusabika machafu mitusa macha narali mogweni kare jama safi ya machafu arabeka urore mbotoke goseba nara macha natakere specific ayo kubeka na marabu Bija mono muraria ni disudi boli ya sana kwa boli hata lingo chichia ya chanda bali Oboremi na bogo toka se na busana bogo affect kamera kende yons buna mona mache otoko chitwa imisama ntunga tumia macha ali clean to tumia macha amachafu amacha ali clean nabo tokonya rusino andi ochali temile tinga tokonya treats tonya kolego seningi amacha ali clean asengenjo yake echi grains kero kendo be kama macha machafu buna wane merie yaito sikorigere enemeri igere very white lakini yesi gotoka ngakwa bigeta macha machafu ego chikotwari ngantokoro ka molds chimbege chichinge yakogunda chikobeka molds igento na mabingo chagochanyora ngonyora nga iga gere black yangere kaba gray na ande you are very harmful gochi ase tuge togo chikwa igomana wiko to ke maintain hygiene amachare clean environment na ere clean egere na litora rose ndagere rengija ere quality ngiya because here igento togo stwarigere quality and quantity at the same time andake riboli timaitigo sengo chiri wakora extension service kungo tarora bali myanda ke wara basemia igoro Oboremi buno boiga indra baruba manya ayagendrete ngo tarande twara temire kuratara gutarira turabalimi bali na batagete ntubwate no nyene office lakini teri gusiga igagere limurwali lakini ende bali baguchiba
ba totebe nga bagutake service ngo twagira bari simi abange twabere toko bakora on online kose nonye abande bantu mbaroro tubwate tuyare na group bago tubaba feast chifamu bali baba yegerie Oboremi bonga buno no bondo bonge hydroponic buna wika gukwana teringa namangana foda sioka ngakendo gocha gocha ngocha nyoro twabekire na YouTube twasimekire chingeni tubwate spinach tubwate lettuce unaona nagochi ari boiko tubwate stoko simeka tubwate demonstration tukosimeka ibintu bino chindani tugochi twasimeka the same way hydroponically igobono nko services sinchiroro we are a company nko bachire offered Oboremi ekatokoligereria sense yetu ya Kenya na ubore siro na ndeka tokoligenga na ubo korekana mono gochia ane mono na rogongo rwetu ra Gusii nkira nyako bagosemia serikali yetu ye county wetira ase sector yobori manya ko baokora inda baremi banya ko baokora Oboremi bonga buno bwiga mbiya mono again tona isigo kwana gutia se serikali chito Jet County specifically buna authority Kisii County neriyo gusabanga serikali nyare ko bakeko change tactics cho koro Oboremi baru banyare bago facilitate nonye nabo bisabali bale pa agriculture na nini tunyare ko batogo change the new method of doing these things egere to onchoke gukora mangana hydroponics tokora mangana aquaculture egere asengencho nonye na malimo gusita iyo na ande technology ye ngane binte bibi ko bagwango kubabiri to kubeka mugondo kero kende nari ko irengane yembeke mugondo ngakango tera ikaiga na arte go serve the same purpose inkode teke nganeti na ande ko chero kwanyora ngambe gosene embe ya chire ryo bukendu gosobukendu bwachire plight ya itire ikonde bune lakini kero ko koramo no totebe kero bige structure mune yega nintangite binte binge bichune nintangite gaiga nintangite kurwa samara baise pontingo chkonora maruira ya maraba soil borne diseases because korende yana no irigura ikobona ariko sabanga to county they can facilitate abaremi especially the youth na abangi na bono buna ko chibanta abangi bari bago chibata ka services ni abangi na either they are retired kusena abangi na bali nkaga ali pataite ko kore kwende muneye ko se youth mbaranyora gasi but they can associate themselves bakore Oboremi bwekere arabuno boyiga utata banga ubuna boko bokora kuragira cyombe cyawo kusena boko bokora buna ko enyorera the income igobono nakinda iseko tebanga serikali tokonye ku facilitate chi practice but through technicians because Oboremi nabo kumatabinga kora hydroponic lakini tamanyeti igobona serikali iseko banga accounting ane facilitate abalimi banyare ko bagosoma the new technologies bunechiga na ande na chichibira tware no na niriga saria buri amabere libe ne nyama libe niki onare na chia korege twakinira asemia ke erebosio buno ligereti ngayorabe wetera ase Oboremi wa hydroponic farming embi yamono in fact fission to bwate go chibosio even in less than 5 years osteto bekere miaka 5 go chibosia ngare because buno maite buna toka ndre buna bogo ke population ngonya commenter no bole mo konya kokea bole mo maite abana na bako babange family lakini bole mo mbanya comment no no nyoro mwana yake ya memente nothing like that na bigo tikara kwa hiyo one of the smallest pieces chibole bole bona bogo chikotoka no akale motora chikotwara to konyora ngakanga ne space bune akabona na kukoligere nga kiko chikuba utilize na hande bondi ngakonyora to no ne chombe cyangere gocha cya kisasa no ne chinguro chiri cyari go tuguchi akare tachira chiko tugubondi we have the new breeds chingo ko chiri cyaringe kare bonge chingo ko tubwate ne chingaho echetagete endagera egete specific igobona nga hydroponic ngo chere kabenga ne nchira eya motogo chikonyara kaboki to kokora mangana greenhouses because na batanya kana ne greenhouse aina abuno oturochi because bole mombo iyo abuno oturochi igonga technique ye ngo chere ko kina mono sana ochipusio wayo engana yo mwali go chase omulirete weta sen Ndizi TV igoro ya ekemerie kiga go segoro yo Oboremi buno boiga ngera mateka Oboremi ru toligereti neriyo ko bateba ngabona ya ikirenga ki eri tutari go chikokora to change birengereri beito to change methods yo gukora Oboremi to irane gukora Oboremi bwekerero neba na samara bugo simeka nonye na arona bo ntubwate ngo rutori service bunecho cyo go train abalimi gukora Oboremi bwekerero na ande bono neriyo gotebia abalimi nga kora ebintu bire foilable tigato tigo kora Oboremi bori bwo kokora nga bwari gusimeka gose bintu biri byakakorera bunakari uramo nibesikore climate change siril unaona kanya wale mbura manto to katebire ngango tuere chitariki kete gose n'umutenyo kabiri gose n'umutenyo kane lakini moni gateribo wakanya wale mbura bono chanyo wale moni ngango arabu nego iteke nyinge sana ere mamincha bunakari bono neriyo kateba nga tigato change method eriyo kokora Oboremi tokore ebintu in a modern way
mbuya mono sana omulimitu aso gusanga amona intu na intu agokire ase ogotusomia mangi na gotumanya mange igoyo bulimi oboiga bogotumika amache botari gutumika amaroba igasoma cyo murenga ite wesemiria mangi na ndikwemanyiria mangi gwetera ase obulimi buno boiga na intu agokire kumanya mangi na iche buna iche Mildred mumanyi ne semiri na ne manyiringa na bogosimeke kemeli utari gutumika amaroba kuri na bogotumika amache onya ko gukonageria etugo yawo igoto gwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS gwetera se namba yo era screen ya ugabu tubasoko bagotubwati ase mitandao yetu ya website na www.ndizitv.net na raitwa sangire ase tukolia lero wikenga kenderi tukone chinsabuni cha lero bye bye.